Comu annamu? So patri fu di Mulanca, veru? Ormai. E fu unu dâ famigghia di Vastasi. U visti? Unu dâ so famigghia fu. Mi sembra chi era u mutu, o mutu o soddu, non mi ricordu. Sti voci così dicono. Ascidda fu. Ascidda. Ascidda pizzata. Ascidda pizzata, ddu bastardu. Ddu bastardu. Dâ to famigghia. E lei nenti non sa. No, no, è bastardu. U riputiamu. Era bastardu. Dâ to famigghia. Bastardu, quale bastardu? Dâ to famigghia. Sì, ma era sempre bastardu. Se nta na famigghia c'è un bastardu, tutta a famigghia è bastarda. Non è vero, tu mutu chi si porcu! No, io sugnu bruttu e bestia, ma porcu non mi l'ha dittu mai nuddu. E tu dicu io! Si porcu e basta! E bruttu e bestia puru. Ah, bruttu e bestia va bene. Ma porcu no. Niente. Vabbè, puru porcu, va. Ecco. Cu ddu fattu comu finiu cu sta parti? Non sacciu. Ma s'ammazzaru, cazzu ci devo ammazzari, comu finiu? Muriu, comu finiu? U ziccaru sutta terra. E mancu paci ci resta. U chiantanu comu un pedi d'aliva u chiantanu. Ma cuntami na cosa, io sento che... E ci piscianu puru supra. Ah, allora è giusto che contanu. Però non crisciu nenti. Minchia. E se puru di vastasi fu. Bastasu. Chi era dâ to famigghia? Sì, sì, sì. E chi colpa nn'haiu se su caccarunu è essiri, forza devo la mia. Certo. Certo. Quantu siti dâ famigghia? Dui? No, 10. 10. Ottu murennu. Unu sta murennu e io mi sembra chi mi manca picca. Megghiu accussì. Tu c'hai le premonizioni. No, no, mi vogliono ammazzare, questa cosa. E cu su chisti? Una famiglia di cacati. Don Turi Cacatu canusci tu? Io non canusciu a nuddu. No, iddu mi voli ammazzari. Pirchì na vota non fici cacari a me casa. E iddu mi voli ammazzari. E lei non fu ospitali, perciò unu veni a so casa e lei non faci cacari. E allora havi ragiuni cu voli ammazzari. U sa. No, puru pirchì ci futti a mugghieri. Ah, allura, minchia, allura hai ragiuni, su chiossai di una. Però io nenti, non vogghiu sapiri sti cosi. Tu t'ha fari cazzi. Queste cose ne pozzu sentiri. No, no. No, vabbè, lei è surdu, che cazzo. Mi sta sentennu mali. Tu t'ha fari cazzi. Mi sta sentennu. Può stare male, ma di sentiri mi sapi che lei non ci sente. Non fucci, sai, non fucci. Mi sentu. A portu ospitali. Tu non m'ha tuccari. Chi chiddi di vastasi dâ to famigghia. Ma scusa. Pozzanu a me paci. Ma scusa. Animali! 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 Tu! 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 Minchia! Che cazzo è? A me paci ammazzanu, a te t'ha puru ammazzari ancora! Animali! Tu! Tu! Tutti! Tutti! Ma c'è? Minchia, non è sbirru, è pacciu! È sbirru. Pari ca è sbirru! Sbirru, sbirru! Iddu si pensa che è sbirru! Ma non è sbirru! Non è sbirru, pensa che è sbirru! Di sti tempi ci n'è tanti. Ma mi senti, minchia, c'è a parlare da sto lato. No. Questo brutto è, brutto sì! Da sto lato mi senti? Veni ccà, da sto lato mi senti? Eh? Minchia, ci parli di sto lato e mi senti l'altro lato, ma com'è? Oh, havi l'eco nta ricchi! Havi l'eco! C'è ribumba in testa. Ah, sì, sì, havi l'eco nta ricchi! Ma tu non mi chiami? To mamma vogghiu, ti nn'ha jiri! Ci n'è tanti, ma ti nn'ha jiri! Dico, ci n'è tanti pacci di sti tempi. Ma chi cazzo ne sai? Io volevo... Cammareri, ora si chiamano cammareri. E perché, come si chiama? Chi ne sacciu, una vota si chiamavano picciotti. I tempi canciano, i tempi canciano. Da quannu muriu me patri, i tempi non sono i stessi. To patri. Non si capisci cchiù nenti. Quelli sì che erano bei tempi. Tantu rispettu ci mandava a to patri. Oh, ma tu che fai? Ammazzastu! Tu e la tua famiglia ammazzastu però! Tannu sì che c'era rispettu. Che rispettu è? È un rispettu dolce tomba. A me mi bullu sangu, a me quannu pensu a to famigghia e ti ammazzassi puru a te! A me non mi toccare! Poi, al momento giusto. Sapete che vi dico? Io to tavulu cu chistu non ci stai cchiù. Io mancu. Io sai che ti dico? Io mancu. Oh, non vistu nenti. Grazie. Ammazzanu a Saru Giulianu. M'ammazzanu a Saru Giulianu! E io chi cazzu fazzu cu stu cosu ora? Io devo ammazzari a Saru Giulianu! Io devo ammazzari a Saru Giulianu! U scannu! Cu fu ora? Cu fu ora? Calma, calma! Io sugnu sicilianu. Quannu pensi, quannu peddi, vò diri chi non vinci. Ma così è, non mi ricordu. Vabbè. Oh. Uè. Ti ammazzu. No, per favore, io sugnu Ciancareddu, figghiu di Ciancatu, non si ricorda me patri, uè. L'ammazzu io a quello. Ah, io lo devo ammazzare, perché? Perché lo ammazzasti tu a chiddu? Io lo devo ammazzare. Vattene che ti ammazzo, vattene. Vabbè, calma. Poggia il coltello. Vabbè, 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 vai, calma. Non sparare, non sparare.